oh genitori di fuoco bello con la piccola bambina ember mamma terra dove sta papà papà terra elementi di fuo di l'acqua ember con sacco vuole giocare un gioco di l'acqua quello già pronto pancia piena e se ne è andati mcdonald mangiare croquet patatine hamburger che bella ember mamma mia e bellissimi ancora un elemento di l'acqua e ancora tutti e quattro quello come come sempre piange bambino di l'acqua nuvola che fai sull'albero piccolina e brava bella sorride finalmente se con sorriso perché c'è pure ember bambina patata e cactus oh sto qua cactus mamma mia non ho visto mannaggia papà ci stanno tutti e cinque elementi bello